apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Asino dyan nakitak akadwa ni Paulo di kalman nanang? Saan na matakabsat day jay? Di Angela ka day. Adapay ubing akadwa da nanang. Wano, iso ka di day jay, tinaasawa na? Wan, di mo ka din nakita ti post na iti Facebook na. Saan ko friend iti Facebook nanang? Jay ubing akadwa anak da day jay. Anak ka nun ni bakit na iti kinabalasa ang anak ka? Ay nawaw, no kasta, single mother matgayam tingkalay sa ni Paulo. Awan mo't dakas na anak ko. Itikas diya kinagwapo na. Second hand, babae iti inayat na. Ay nawa. Second hand mo't asasawam kita, Diana. Ay second hand Tadan anak na iti sabali a lalaki nanang. Ay di kagsaw iti kasta. Tadi mo ang mauno anya tinagdaldalanan di tao. Kasla na ibusan iti babae day dya a Paulo nanang. Ay agsardan kan. Diyak magustuhan na gitarumrumar di tangiwa mo. Iso asaan nakaapagan ano ni Paulo iday, takasta ka. Isumat gayam tinasawang Paulo. Single mother kanugayam. Wen, apay ka diya no single mother, Diana? Awan lang te daw babae di tanaya. Anya? Kas kala maibusan. Nagadwa babalasang dita. Tay pailang mat single mother ti kinayat mo. Saan mat nga isyo kanyak no single mother ni Angela? Tinapatag, napod no jay tao. Nasyakti si ka. Nagsapulaklatan kumay ti sabali. Tap na dama ganas mo naggastos. Tay kumama first hand Anya? Nakamisuot ka mat, Paulo lakay. Apay ka di. Anya ti imbaga ti babae anak isarita kan ka itay. Di mo namun bakit? Saan nga importante? Asino day di ay ha? Ni Diana. Ex mo? Saan? Ay, kunaklakit din no ex mo. Ay nawa, saan nakaskan ko na ti type ko niya? Kano na po daw, natayag, kan napintas mo at piman. Wala, ado mo tinggam na. Kas kumaitian niya, lakay. Di mo salod-sulod na niya. Ang mga noda pa madya maisawang ko. Diyak kaya't nga da mapadaksak a tao. Oh, si kamat gayam ti masabat ko, Angela. Addan anak mo, saan ka di? Owan, apay ka di? Adamat gaya man anak mo, ngam nakikalay sa kapailang ka ni Paulo. Saan mat siguro adakas? Addan anak ko, ngam agpada kami mat kin ni Paulo a single, sakbay pa'y anak kalay sa kami. Sa maysa, ay ayatan mi titunggal maysa. Oh, apay akas tati katawam. Awan mo tinakakat-katawa iti imbagak Jack nga rod impagarop a second hand a babae iti maasawa ni Paulo. Anya? Sapay Angela, tinagan mo. Anya ti umay mo gatangen, manang Angela? Ni, amamunak mat. Wen, nakita ti post ni Manong Paulo iti Facebook. Kasta gayam. Ay, nangag ko ti panagsasauday dyan Diana kan kaitay. Ha? Tayo nga'y babaya nakasando kan nakaminiskirt ana sa law mo iti dalan. No kasta.
Mga gayam dito itinagsaritaan me. Wala! Nangag ko second hand ka kano? Pudnumat. Mas second hand pa'y aday Dayana? Anya? Ala, di kalatan pa apekto kadag iti isaw-sawang na. Umapalaeng. Ngamin, uray single mother ka, kat ingkalay sana ka ni Manong Paulo. Kasta? Kat no agsisino ka tinobyo na. No daduma, agigidan pa'y. Kung naktumat ngamin kan ka, asyak ti mapan gumatang, bakit? Okay lang kanya, klakay. At least, ada na amok idirimwara. Ay nawawa. Sino nga eh? Di man napintas abak lang nga agnagan iti neksi. Di agbambantay iti Teresena. Nixie? Wan, amom gayam. Wan, ay nasaya at dayjay kan friendly. Kawan mat, nadlaw mo ka di? Ay naman nagisampay si ka. Addan to ka istoryak no kastang awantar aramidak dito'y balay lakay. Ay kat, wana. Saan mo't adakas, bakit? Gumatangak man, Nixie. Ay, unay matante kasi apa nagsasaom ijay tao, Manang Dayana. Ha? Anyat kayat mo asawan? Apay nalipata mo, nagiti dakas abalikas mo kani Manang Angela? Dayjay ka de? Sana nasaya at nga ibagbagam a second hand jay tao. Di mo pa'y unay amutios to akinatao na nagadun nga ibagbagam. Ay, katpod numat. Adda anak nan, saan ka de? Kasi ka ngay, awan pa'y anak mo. Ngam agdinamag dito lugar tayo, ng agsisinukat ti lalaki ngayaw awid mo. Di ba? No second hand ni Manang Angela, si ka ngay, third hand, fourth hand, uno fifth hand pa'y kit di Ay, nawaw. Manakibiyang ka talaga. Agpudno ka man kanyak. Aging ka di ita, kit ada pa naggustom ko ni Manong Paulo. Iso akas ta ka itinaasawa na. Saan Apay nga rin akas lapag silsilosam ni Manang Angela. Nasakit ka di tinakam mo, tauray single mother, kit ada nang ikalay sa akin kwa na. Ay, di ta ka manlangan. Saan ako gumatang? Ayan nga iti ginatang mo abang Dayana. Saan ako nagimatang nanang? Ay nawaw. Apayan. Jack maguston ti panagsasao da dyan, Nexie. Amok ni Nexie, anak ko. Saan ka makangagkan ko na? No awan ti makagapaw. Man nakibiyang mat ngamin nanang. Ni Angela tinangibaga a second hand. Ngam isukit din ti apektado. Awan kat babain mo amang ibaga iti kasta. Katpudno mat nanang. Agpaisaw nga da anak ni Angela idinaasawa ni Paulaw. Ngam kada kayo adwa, masikunhan kan sa mo tanakaw. Grabe kayo mat nanang. Nakita yu aya nagsikuga? Diretsyon kan anak ko. Saan ka nagsikaw? Ngam agsisinukat mo't alalaki dagit iyaw awid mo dito'y balay. Iso siguro ti may sa makagapaw. No apay pinili ni Paulo ti mga saway ti single mom. Ngam tiagdaton ken kay day. Ni nanang mat. Ibagbagak lang ti pudnaw. Bareng agnakam kamutan. Sa anak akong sintidor. Amom dayta anak ko. Anya tila ko soft drinks di ta, Nixie? Ay, naimbag tayo may ka Manong Paulo. Apay? Adaman kaya't kung ibagakan ka. Ngam di ka kong unget Ay nawaw. Anya day taya? Nangag ko pinagsasawa ni Diana ni bakat mo idi na minsan ngay may dito'y tersenak. Panagkunak, aging gaita. Nasakit tinakam ni Diana. Tadi mo pinagan ti ayat na iti 5 years ago. Saan mat ngarot nga iso ti type ko, Nixie? Ken iti anya aga po kumangay a pinagsasauan na ni Angela. Ay na, nagsasakit dagiti balikas na. Second hand ka no ni Manang Angela. Ay, Jack kumakaya ti makibiyang. Ngama siya nak iti asawa.
Tawanan ba na Diana? No kasta, husto nga ro ti atap ko. Saan nga imbaga ni Manang Angela kan ka, ti may papan iti day taabanag. Talaga saan, Nixie? Kas dyan na dajay. Ure masaksaktan. Di nalat ta ibaga kanya. Pudno ka dito imbaga kanyak ni Nixie? Bakit? May papanitian niya, lakay. Ngay nawagan na ka ni Diana iti second hand. Bay amon day dyan, lakay. Wen saan lang ti kayat kong isungbat mo. Wen, ngambay amon, lakay. Pwede mo impaka mo kanyak. Sana mabalin abay-bayan tayo rayta. Saan nga agsardeng day jay? Nagululimag tayo. Anya nga rod taramidam. Mapanak iti ayan day tamat lang. Kasaritak iti nalapat. Ay nalakay, pang-aasim tadi ka agis iskandalo. Diyak kayat amakiap-apa ka, gapulaan ka niya. Diyak magustuhan ter aramiden day jay at tao kan ka. No kasta, iti ayan gayam da Manang Diana tinagturungan ni Manong Paulo, ah. Un, mapan na kano ka sarita. Diyak maten na lapdan. Ay na wow, isumit lagayam ang nagpartak amag na. Makaungat pa yun. Apay ka no ajak imbagbagakan kwa na. Ay, pasensya kan no na ibagakan ko na tinangig ko. Amok nga minti style dagiti daduma akalugaran mi. Di na kumaguran iti naaramitak Okay laang. Saan mat nga umanay arasunday tatapnuguraan ka? Ay na, thank you. Ay, agtugaw ka pa'y amanang. Umayak laang gumatang iti masida Nexi. Agawid akmat la dagos, ang mga numakariing ti anak ko. Sapay awan tinagbati ije balay. Ay, ibagam nga rodon tigatangem, ta isupot kon. Pangasiman, Diana. Diyak kaya tikas tangar aramidam iti asawa. Ay nawaw. Apay a defensive kayo, Paulo. Diyak amuno apay akas ter aramidam. Diyak matlang maawatan no apay a pinilim pay laang dadya a single mom ngam iti siyak. Ay na, uray anya ti aramidak idi. Sanak pay mat amapansin. Nabayagan day jay, Diana. Naimbagpay kan kwa na Tawre addan anak na. Adda kalata nang ikalay sa kan kwa na. Siyak ngay. Imbes nga apalam ti pada matao, ornusam ti biyag mo. Adalam ti makontento iti may sa lalaki. Kasano nga rod, kat in-break dak matandag iti nobyo. Wala tanarigat matpiman ti makirelasyon iti tao at di na mo ti makontento. Saan nasayat akitaan nga agsusukat ti awid mo dito lugar tayo? Pudno nga wan anak mo. Ang agrup-rupa kamit lang as second hand. Anya? Sarda nga mon apadpadaksan ti asawa. Nalawag ka di. Aw, anya nga ita. Ni Paulo mismo tinangibaga nga agrup-rupa ka asekunan. Nagsakit na nang. Anya ko matipagsakitan tinakam mo. Kat insubli na laang matidakas ana isawang mo ni bakit na. Siguro no nagsingsing petak idi. Amangan no siyak tingkalay sa ni Paulo, nana. Ay nanak ko, di mon sublan tinapalabas. Ag-move on kan. Nabayagan a panawon day jay. Amumat nga uray anya ti aramidam. Kat saan na ka magustuhan ni Paulo? Gapo kadagiti kalukwam mutlaang ide. Diyak amon nanahang no anya ti pagturungan ti biyag ko. Saan pa yan naladaw ti amin, anak ko? Ada pa'y oras. Tapno makabawi kamot iti bagay. Nanang. Sursurwam ti makuntinto iti maysa. Kan urnusum ti biyag mau. Sigurado ak ano kasta ti aramidam. Adan tumat lalaki amang ikalay sa ka. Sige, nanang. Kasta ti aramidag. Kan kang runaan iti amin. Sardengam ti mangdilaw iti padam atao. Amangan no di mo amaw. Kat nasursurok kapay gayam ngam ti tao nga uyu-uyawam. Agkape kan lakay. Ay,
Talaga pimulot ti darak iti dadya, Diana. Gustoon lakay, nalpasan. Naibagamatan ti kayat mo nga ibagakan ko na. Wala tap no makariknamat. Kasano ngayon no saan pa eh. Itikas di nga imbagamkan ko na. Napabainan mo't siguron. Una, no dapay na batbati abain na iti bagina. Ay nalakay, agkalma ka man pa'y. Agsarita tanto inton madamdama. Agdalusak labi it ijay salas. Oh, kapyam ti tinimplak. Agyaman na, bakit? Si kamot gayam, Diana. Agtugaw ka, ah. Ay, saanan? Saanak mo't lang agbayag dito'y balayo. Narigat no makita nak ni Paulo. Ang mga no karkaro ang makaungat kanyak. Anya ti umay mo ibagaya. Kaya't kulat agkid daw iti pamakawan. Gapo ka dagiti dakas anay sawsawang ko kan ka. Pasensya kan ano na ibagbagak a second hand ka. Napakawan ka, Diana. Saan ko nga ugali ti agimula iti sakit tinakam iti badak a tao. Pasensya ka na talaga. Apal ko laday jay. Uwan ko nakmat. Di ka madanagan. Saan ka akagura? Ita, amo ko no apay nga ingkalay sana ka ni Paulo nga ureadan anak mo. Si kakit dimat. Talaga nagkasat ka, Angela. Urno sumat nga mintibiyag mo, Diana. No kasta ti aramidam. Addan to lalaki ang mangipaay itinapudno nga ayatkan ka. Hindi mo laam mo tinapalabas ko, Angela. No addan ang ikalay sa kanyak oray single mama. Si kanto lakit din. Ay nawaw! Sakbay nga uyawem ti padam a tao, agsarming kapay nga umuna. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.